Txhob maj muab koj tus hniav rho pov tseg, txawm hais tias kab yuav muab noj mob doog diaj xav muab tsoo kom tawg los xij. Koj siv lub tshuaj no mus lawm, yuav ntaug thas this tom qab li 1 nas this uas koj rau lub tshuaj no. Nws yog tshuaj ntsuab, tsis as tas lais toj me nyuam yaus thiab neeg laus, leej twg los puav leej siv tau. Tshuaj tsis iab, tsis ntsim, tsuas yog hob hob xwb, me nyuam yaus los yeej siv tau. Hniav kab noj, hniav lwj hauv paus, hniav su pob, hniav leej faj los puav leej zoo tag, qhov ncauj tawm, qhov ncauj qaub los puav leej zoo. Lub tshuaj no yog ib lub uas siv zoo heev nyob rau lub caij nyoog tam sim no, uas txhua txhua tus mob hniav ces puav leej xav txog lub tshuaj no xwb. Ib lub no kav siv rau ib tsev neeg yog 3 lub hlis mas thiaj li yuav tag. Es yog leej twg xav tau ces hu rau tus xov tooj ntawm no na: 2077679064, 2077679064. Los yog tias nej nyob rau sab Nyab Laj teb nej xav tau no ces nej tuaj yeem hu tau rau kuv tus qhua uas lub npe hu tias Huaj Xeem Xyooj, nws tus xov tooj yog 84327029427, 84327029427. Tub rog thiab kwv tij, zoo tas ntua li caj npab thiab tes taw. Poj niam thiab hluas nkauj zoo tas li cev khaub ncaws. Khaub ncaws ntuag lawm li yuav dua cev tshiab. Tes taw yog hais tias tu lawm, ces yuav ua tsis tau hauj lwm txuas mus ntxiv. Sob lus ntawm no yog ib sob lus uas nyob rau txheej thaum ub tsis hais Hmoob los yog Suav ho kheev nyiam siv tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm uas thaum tseem ua rog nyob rau sab Suav Tuam Tshoj teb ntawd. Yog vim li cas thiaj li hais li ntawd? Twb yeej vim yog hais tias lub sij hawm uas koj nyob rau tom tshav rog tab tom ua rog tawm tswv yim ua rog, tawm tswv yim kam teb kam chaw los yog hais tias tab tom ua luam loj, es yog koj muab poj niam los yog hluas nkauj coj los txuam nyob rau hauv yuav rau koj lub luag hauj lwm ntawd puas. Ntawm no tsis yog lam hais tiam sis yeej muaj tseeb tiag thiab muaj los mus ua ntu zus. Koj yog ib tug txiv neej es koj tsis muaj tsab peev xwm txiav txim siab los ntawm koj tus kheej kom tu nrho, es pheej yuav mus ua nuj neb rau tej poj niam tej hluas nkauj, ces thaum kawg tsis muaj hnub uas koj yuav sawv tau kom khov los ntawm koj ob sab ceg ib zaug kiag. Coob leej coob tus yuav ntsia hais tias tus txiv neej uas muaj lub siab txias zias rau tus poj niam zoo li ntawm no, thiab muaj lub siab txias zias rau tej me nyuam zoo li ntawm no, ua cas yuav yog ib tug txiv neej uas tsis muaj dej siab dej ntsws thiab siab phem ua luaj. Tiam sis tsis muaj leej twg tau taub txog tus txiv neej ntawm no lub siab. Koj yug txhawm rau qhov los ua ib tug coj lawm, koj yuav tsum lub siab loj siab dav, ntsia deb ntsia dav thiab vuag deb vuag dav. Yog koj yuav vuag kom tau txhua yam, koj sab tes yuav tsum nthuav dav thiab tuav ntau yam ua ke. Ho yog koj yuav tuav tib yam nkaus xwb, tsis muaj hnub koj yuav tuav deb tuav dav. Yog koj yuav ua txhawm rau lub teb lub chaw lawm, koj yuav ua nom ua tswv, koj yuav tsum saib laj mej pej xeem txhua tus, hlub lawv ib yam li lawv yog koj tsev neeg tag nrho. Koj yuav tsum muab txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev tsim nyog, txoj kev cas pees coj los ua qhov teeb. Txhua tus muaj meej mom siab yam nkaus rau koj lub zeem muag, mas koj thiaj li yuav yog tau ib tug coj. Tiam sis thaum koj muab koj txoj kev hlub faib rau neeg ntiaj teb txhua tus uas nyob qab tswj hwm ntawm koj, thiab koj yog lawv tus thawj coj lawm, ces koj txoj kev hlub uas muab rau koj tsev neeg los tsuas ntau ib yam li txoj kev hlub uas koj muab rau laj mej pej xeem. Thaum no lawv yuav ntsia hais tias koj yog ib tug txiv zej txiv zos uas tsis hlub koj tsev neeg, thiab lawv yuav xav hais tias koj siab phem ua luaj, tiam sis qhov tseeb tiag, koj yog tus uas raug teeb meem hnyav thiab nyuaj tshaj. Ces yog koj xav tau ib tug txiv kom zej zog nyiam thiab huab hwm, luag zej zog qhuas, ces koj tsis txhob khib nws txoj kev hlub, thiab koj tsis txhob tos nws los mus nrog koj ua teb, koj tsis txhob tos nws los ntxhua koj cov khaub ncaws thiab nrog koj ntxuav tes diav. Tus txiv no yuav nrog koj ua tsis tau tej hauj lwm ntawm no. Tiam sis yog koj ntshaw ib tug txiv uas nrog koj ntxuav tau tes diav, nrog koj ntxhua rau khaub ncaws, nrog koj mus teb tau txhua hnub no ces koj kuj ho tsis txhob ntshaw tus txiv uas luag zej zog huab hwm, luag zej zog qhuas hais tias yog ib tug txiv siab loj siab dav thiab paub tab hnov xaiv. Vim ob tug txiv neej no nyias muaj nyias qhov zoo. Thaum lub sij hawm uas Zeej Keeb nws tau qhia tej lus ntawm no rau Muaj Yoos tag, ua li cas xav tsis txog hais tias Muaj Yoos ho yuav qhia hais tias Thaj Yeeb nws muaj dua hluas nraug tshiab, Ces thaum Zeej Keeb tau qhia ib puas tsav yam rau Muaj Yoos rau tau paub tag, ho ntsib Thaj Yeeb los hnov nkawd tej lus thiab Thaj Yeeb kuj tau tu siab rau Zeej Keeb kawg nkaus, qhov nws cia siab hais tias Zeej Keeb yuav nrog Thaj Yeeb sib tuav tes thiab tsoo tawm ntawm txhua tus cov lus hais es mus pib nkawd lub neej. Ces Thaj Yeeb thiaj li tau khiav tawm hauv vaj loog los mus. Zeej Keeb thiab Muaj Yoos nkawd ob leeg thiaj li tau raws nrhiav Thaj Yeeb, ris rws rau ub rau no yam ntev loo tiam sis tsis pom li. Lub sij hawm no Muaj Yoos thiaj li tau hais rau Zeej Keeb hais tias, ua li no na, wb twb faib tog txoj kev no nrhiav tag tsis pom Thaj Yeeb li, mas kuv ntshai tias Thaj Yeeb yog ib tug poj niam xwb, nyob tsam nws yuav xav phem ces nws ho yuav mus txov nws txoj sia thiab. Txhua yam txhua tsav no nws yog tim kuv xwb. Tiag tiag lawm nws yog kuv uas tsis nkag siab neb xwb. Ces cia ua li no wb sib pab nrhiav, kuv yuav mus txhij tub rog kom tuaj nrog sib pab nrhiav, thiab nrhiav kom tau Thaj Yeeb los tso peb mam li los sib tham hais tias seb peb tsim nyog yuav ua li cas tiag. Ces thaum no Zeej Keeb thiaj li tias, ua li ntawd koj rov qab mus txhij tub rog, ho kuv mam li nrhiav txuas mus ntxiv seb puas pom Thaj Yeeb nyob rau qhov twg. Thaum no Muaj Yoos los mus dhau lawm, Zeej Keeb mam li xav xav hais tias Thaj Yeeb yuav mus rau qhov twg ne? Nws mam li xav tawm ib thaj chaw hais tias tej zaum ntshe Thaj Yeeb yuav tsum mus rau thaj chaw ntawd xwb xwb li ntag. Zeej Keeb mam li caij nees phov sawv ntws ncaj qha mus rau thaj chaw ntawd. Ntawd yog ib tug me nyuam dej uas tsis loj tsis me, qhov dav ntshe tsuas kawg kwv yees li hais tias xya daj npab ntawd xwb. Tus dej ntws ntshiab si nyob rau puag tom ntug nroog ntawd mas nws muaj ib co ntoo suab tuaj raws tus ntug dej ntawd thiab muaj ib co lag zeb. Ces Zeej Keeb thiaj li caij nees phov sawv ntws mus txog ntua rau puag tod no ua cas pom Thaj Yeeb os zaum ib leeg nyob rau puag tom cov lag zeb puag tod quaj quaj ntsia ntsoov rau puag pem tsag dej. Zeej Keeb thiaj li tau nqis nws tus txiv nees thiab maj mam mus kev ruj ruag tuj ruag rau tom Thaj Yeeb. Thaj Yeeb nws zaum tom no quaj quaj, nws yeej pom Zeej Keeb tuaj, tiam sis nws kuj tsis ntsia Zeej Keeb li thiab. Thaj Yeeb quaj twj ywm kua muag nrog tawv to, ib ncia ib ncia ntsia ntsoov rau puag saum tej ntsis ntoo. Zeej Keeb thiaj li tuaj zaum ntua rau ntawm Thaj Yeeb sab laug sab nrad. Nws nqa rawv ib re paj nqeeb muab xuab xuab mus xuab los. Zeej Keeb tig ntsia raws tus kwj deg ntawd rau puag nram ub, thiab Zeej Keeb thiaj li hais tias, ua li cas Yawm Saub tsis tau lub ntuj dawb huv loj tag npaum li no, tsis tau lub hnub ntsa paug tuaj mus thoob plaws rau lub ntiaj teb, tsis tau hav zoov ntsuab xwb xiab, huab cua txias zias, muaj dej, muaj roob, muaj xyoob muaj ntoo, muaj me paj hmab paj ntoo, muaj me nas me noog me ntab me muv, tsis tau me tsiaj me neeg, tsis tau tus poj niam los nrog rau tus txiv neej. Tiam sis ua cas lub ntuj twb tsis tau lub me paj tawg tau zoo nkauj thiab tsw qab, me ntab me muv twb tuaj ntsauv ntsuag qees cuag li cas, los ua cas lub me paj yuav nyob mus muaj tswv, es me kab dov quav txawm yuav xav ya tuaj ntsauv luaj twg los nim tuaj ntsauv tsis cuag yuav tu lub siab ua luaj. Thaj Yeeb thiaj li so zoj kua muag thiab tias, tsob paj thiab tus kab dov quav puav leej tuaj ua ke muaj txoj sia ntawm tawb quav nyuj tuaj xwb. Lub paj txawm yuav tawg tau ntsa iab npaum li twg, zoo nkauj npaum li cas, los nws lub hauv paus yog tuaj ntawm tawb quav nyuj tuaj, vim yog muaj tawb quav nyuj ua chiv es lub paj thiaj li tawg, vim yog muaj tus kab dov quav zov es thiaj li tsis raug kab poj cos muab noj thaum me es thiaj li loj hlob tsis tuag. Lub me paj ces yeej cia siab ntsoov hais tias yuav nyob nrog tus kab dov quav ua ke mus txog hnub uas lub paj zaus. Tiam sis ua cas tus kab dov quav thiaj li tsis zov lub paj, es cia me ntab me muv tuaj tsaws tuaj plev, es me kab dov quav twb muaj tis ib yam li me ntab me muv, loj tshaj me ntab me muv, ya tau ib yam li me ntab me muv, los ua cas nws thiaj li tsis pov thaiv tsis zov nws lub paj, es nws ho yuav dov nws tawb quav thiab khiav tawm tseg lub paj. Me kab dov quav tuaj tis tuaj taw, nws khiav tau ya tau ces nws yuav khiav, es me paj ces tawg zoo nkauj npaum li twg los nws tsis muaj taw khiav, ces nws yuav nyob qhov qub tos Nws tus me kab dov quav rov qab dov nws taub quav los ua chiv rau. Tos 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 thiab tos mam li paub hais tias qhov tseeb tiag tus kab dov quav ces tsuas yog yug yuam kev los koom ib taub quav nrog tsob paj xwb. Nws twb tsis nyiam tsob paj, tsis xav ntsauv tsob paj. Es tu siab ua luaj no, cia tsob paj ua ib siab zaus tsis tos tus kab dov quav, thiab yuav tsis nyob nrog cov me ntab me npoo npaim. Zeej Keeb thiaj li tias, Thaj Yeeb, koj yuav hais dab tsi li ntawm ko? Koj muaj zoo lub hwv tsam lub neej yuav zoo lawm, es koj tsij sau siab hlo pib koj lub neej xwb. Kuv txawm yuav hlub koj luaj twg los kuv yog ib tug txiv neej, kuv yuav hla tsis dhau tsab cai. Muaj Yoom nws tsis yog leej twg, tiam sis nws yog tag ib tug txiv huab tais uas lub meej mom siab dua ntais, thiab tsis tas li ntawd los nws tseem yog tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws ntawm kuv thiab. Es kuv yuav txeeb koj ntawm nws, kuv yog ib tug neeg siab phem, es kuv yuav ua li cas? Thaj Yeeb thiaj li teb rau Zeej Keeb hais tias, Zeej Keeb, thaum ib tug neeg uas nws twb tsis npaj yuav ua lub neej thiab tsis npaj yuav hlub nrog yus lawm, ces txhua tsav txhua yam yeej yog teeb meem rau nws tag nrho. Txawm yuav tsis muaj tej no thiab tsis yog tej no los thaum nws tsis xav hlub yus lawm, nws twb tsis npaj ua neej nrog yus lawm, ces yeej yuav muaj lwm yam teeb meem nkag los rau hauv lub neej. Tus neeg uas nws yuav xaiv yus tiag, txawm yuav muaj qas pua qas txhiab teeb meem los yeej tsis yog teeb meem rau nws. Zeej Keeb, koj tsis nco cov lus thaum ub koj qhia rau kuv lawm los hais tias, yog lub ntuj tsis ncaj ncees rau yus, yog lub ntuj tig nrab qaum rau yus lawm, ces yus los kuj yuav tig nrab qaum rau lub ntuj thiab txoj hmoo. Yog lub ntuj thiab txoj hmoo tsis ncaj ncees rau yus lawm, ces tsis tas yuav tos txoj hmoo mus ntxiv lawm, cia yus yuav peem, thiab yus mam li tsim dua yus ib txoj hmoo tshiab kom kawg yus lub peev xwm. Yog tias lub ntiaj teb no tsis lees txais yus, ces cia yus tsim dua yus lub ntiaj teb rau yus nyob tshiab. Lub neej no yus yug los ib tiam tsis ntev kiag, zoo li ib ntsais muag xwb yus twb yuav tuag lawm. Yam tseem ceeb tshaj plaws hauv yus lub neej ces yog muaj txoj sia. Yam thib ob, ces yog xaiv tus txij nkawm uas nrog yus ua lub neej. Koj yug los koj muab koj lub neej 15 xyoo mus rau 18 xyoo ua neej nrog koj tsev neeg, ntawd yog yam uas zoo tshaj plaws. Tiam sis tom qab ntawd tshuav li 50 xyoo rau koj ua koj lub neej mus tag ib txhis, ntawd yog ua lub neej nrog koj tus txij nkawm. Es lub sij hawm 50 xyoo no yog tias koj ua lub neej tau nrog tus neeg uas koj hlub thiab koj xav ua neej nrog, zoo nkaus li tsis ntev kiag ib ntsais muag xwb yuav tag ib tiam, thiab ua lub neej tsim nyog tshaj plaws. Tiam sis yog koj ua lub neej nrog tus neeg uas yus tsis hlub thiab tsis hlub yus, ces 50 xyoo ua cas yuav ntev ua luaj thiab ua cas yuav khuv xim yus 50 xyoo ua luaj yuav coj los nkim. Es yus lub neej no yus txawm tsis tau txoj kev zoo siab thiab kaj siab tseeb tiag li los? Zeej Keeb, yav tas dhau los, kuv kheev xav hais tias tej zaum koj yuav xav ib yam li kuv xav, koj yuav hlub kuv ib yam li kuv hlub koj, kuv thiaj li tos koj tav no. Qhov kuv mus qhaib nrog Muaj Yoom, twb yeej vim yog kuv xav hais tias ntshe koj tuag lawm, kuv thiaj li qhaib nrog nws. Tiam sis thaum kuv paub hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, kuv xav lawm tias twb tsis yog qhaib, txawm yog hais tias kuv twb ua tshoob nrog Muaj Yoom kiag lawm los kuv yeej tseem yuav nrhiav kom tau txoj kev nrog koj. Wb yuav mus nyob lub ntiaj teb tshiab, tsuas yog kuv tsis tau swb kuv lub cev thiab txoj kev hlub rau Muaj Yoom xwb, es kuv lub cev tseem dawb huv rau koj xwb. Tsuas yog koj tseem lees txais kuv xwb, teeb meem txawm yuav loj txij ntuj los kuv txaus siab yuav nrog koj tsoo. Tiam sis thaum kuv hnov koj cov lus koj hais tag, kuv mam paub hais tias lub ntiaj teb no qhov tseeb tiag dav fo thiab khoob lug, tsuas muaj kuv ib leeg xav li ntawd los mus tas li xwb. Tiag tiag lawm ces koj twb tsis xav ib yam li kuv xav, es ua cas kuv yuav muab koj cia siab thiab tos los ntev ua luaj? Kuv tsis yog tu siab rau koj Zeej Keeb, kuv nkag siab koj, tiam sis kuv tu siab rau kuv tus kheej hais tias ua cas tiam no kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, kuv yuav plam txhua leej txhua tus uas kuv hlub. Es lub ntiaj teb no neeg coob tag npaum li no los ua cas zoo nkaus li kuv nyob ib leeg yam kho siab khuav xwb. Zeej Keeb thiaj li tau txav ze zog rau pem Thaj Yeeb, thiab tuav kiag Thaj Yeeb ob sab tes, thiab hais rau Thaj Yeeb hais tias, Thaj Yeeb, puag thaum ntej kuv yeej xav tau ib yam li koj hais, tiam sis thaum kuv paub hais tias koj yog tag ib tug ntxhais huab tais, koj niam koj txiv thaum xub yog tag txiv tuam los pav loj uas muaj nyiaj, thiaj li tau ua rau kuv pib ntshai hais tias nyob tsam kuv yuav muab tsis tau lub neej kaj siab rau koj. Tiam sis qhov ntawd xwb kuj tsis tau ua rau kuv qaug zog. Tiam sis thaum kuv paub kiag hais tias koj twb yog luag poj, ces thiaj li tau ua rau kuv lub siab tawg tag nrho. Txawm hais tias tiam no yuav tsis muaj txoj hau kev ntxiv, Kuv yog tus mus lam ua siab tawv qhawv hais tias tso, tiam sis kuv lub siab txoj kev mob ces tsis tsawg tshaj koj. Xav rub koj rov qab los puag rau hauv xub ntiag, los ua cas nim tsis zoo li xav, koj nim yog luag nyab. Hnub no tus sawv ntawm koj ib sab yog koj tus txiv, kuv tsuas yog koj tus tub phij, mob siab kawg nkaus. Tiam sis xav hais tias tsis ua li cas, tsuas yog luag muab tau yam uas koj xav tau rau koj xwb, ces kuv thiaj li ua ib siab tso koj rau luag es tsuav koj muaj lub neej zoo. Thaj Yeeb, ua cas lub ntiaj teb wb nyob no yuav nyuaj rau wb ua luaj? Thaj Yeeb os thiaj li qhau kiag nws lub cev los pw nthi rau ntawm Zeej Keeb xub pwg tam sim ntawd, rov qab ncia ncia quaj quaj thiab rho nrig ntau ob peb teg rau Zeej Keeb hauv siab hais rau Zeej Keeb hais tias, Zeej Keeb, niag tsov tom siab tsis muaj ntshav, ua cas koj yuav hais li ntawm ko? Kuv ntsia koj lub qhov muag xwb kuv yeej paub hais tias koj yeej tseem hlub kuv, kuv los yeej tseem hlub koj. Es koj thiab kuv cia li yuav ua sib hlub ua sib nco li ntawm no. Kuv cia li yuav ntsia koj mus nyob nrog luag, koj cia li ntsia kuv mus rau luag puag. Koj thiab kuv wb yeej tsis muaj hnub uas yuav sib ncaim. Yog thaum twg koj tsis tau ntxeev siab rov tau tuam ntuj rau Muaj Yoom, ces koj yeej tseem yog Muaj Yoom tus thawj hau rog. Neb yeej tseem yuav nyob ua ke mus tas li, es koj yuav ntsia tau kuv nyob li no mus tag ib txhis los? Txawm koj yuav ntsia tau los kuv ntsia tsis tau. Zeej Keeb thiaj li tias, Thaj Yeeb, tiam sis koj sim xav seb Muaj Yoom yog tus uas muab lub ntuj tshiab rov qab rau koj. Muaj Yoom yog tus uas ua rau koj rov qab pom kev dua ib zaug ntxiv, yog tus uas cawm koj txoj sia los ntawm txoj kev tshaib tshaib plab uas suav hnub suav hmo twb yuav tuag lawm xwb. Es tam sim no koj rov qab pom kev, wb cia li yuav rov qab ntxeev siab li no rau Muaj Yoom, puas yuav zoo mas? Kuv los loj hlob los yog ib tug thawj hau rog no tau los twb yeej vim yog muaj Muaj Yoom thiab xwb. Thaj Yeeb thiaj li tias, Zeej Keeb, yog hais tias yuav muab kuv lub qhov muag pauv rau kuv txoj kev hlub ib yam li koj, ces cia kuv rov qab muab ob lub qhov muag no rau Muaj Yoom, es cia kuv rov qab tsis pom kev li qub, tsuas yog muaj koj nrog kuv xwb kuv yeej yeem. Thiab ib qho ntxiv, tam sim no Muaj Yoom nws twb tsis hlub kuv, nws xav muab kuv tua pov tseg. Koj puas paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv, kuv tsev neeg kuv caj ces qhov tuag tag, ntawd tsis yog leej twg, tiam sis twb yeej vim yog Muaj Yoom thiab Muaj Yoom txiv nkawd ob txiv tub yog tus uas txov lawv xwb. Es koj sim xav seb yus ua cas mus ua neej nrog tus neeg uas muab yus niam yus txiv tua pov tseg tag nrho. Thaum no Zeej Keeb thiaj li ntsia kiag Thaj Yeeb thiab hais tias, Koj hais dab tsi no? Koj niam koj txiv yog Muaj Yoom yog tus tua na los? Kuj tsis yog Muaj Yoom nqis tes kiag ntawm nws tus kheej thiab, tiam sis yog Muaj Yoom txiv thiab Muaj Yoom nkawd yog tus uas txhib tub rog nqis tes sab lawm peb caj ces tag nrho. Zeej Keeb os thiaj li ua ib pas loj hlob tag nrho thiab hais rau Thaj Yeeb hais tias, Ua cas lub neej no yuav muaj ntau tsav ntau yam los sib caw nyom ua luaj? Zeej Keeb, kuv thov nug koj ib los hais tias yog tias Muaj Yoom nws tseem hlub kuv, tiam sis kuv xaiv koj, es koj puas kam tso txhua tsav txhua yam tso cia es xaiv kuv? Zeej Keeb thiaj li nres nkaus tib pliag thiab hais rau Thaj Yeeb hais tias, Yog tias lub neej no es lub ntuj yuav muab los mus xaus zoo li ntawm no, ces cia kuv ua ib siab, ua raws li kuv lub siab nyiam thiab siab xav ib zaug. Thaj Yeeb, koj puas kam lees txais lub npe hais tias ntxeev siab rau tus txiv mus hlub tus hluas nraug sab nraud? Koj puas kam lees txais lub neej txom txom nyem es tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj tus txiv niaj hnub nrog koj mus liaj mus teb, nrog koj ua hauj lwm yug qav yug ntses, tus tsiaj tus txhu qaib npua me es thiab tus me nyuam xwb? Koj puas kam ua lub neej tiv tshav tiv nag nrog ib tug neeg uas zoo li kuv? Thaj Yeeb thiaj li hais tias, Tsuas yog muaj koj xwb. Txawm yuav yog lub npe twg los kuv yeej lees txais. Txawm yuav nyob qhov twg los kuv yeej zoo siab. Txawm yuav txom nyem mus twg los kuv yeej uv dhau. Txoj kev uas txom nyem tshaj plaws kuv twb uv dhau los mus lawm. Kuv yeej tsis ntshai dab tsi ntxiv, tsuas yog muaj koj yog kuv tus txiv nyob rau ntawm kuv ib sab xwb. Txawm koj yuav khwv tsis tau rau ub no los koj tsis txhob txhawj, kuv mam khwv. Txawm luag tej luag lwm tus yuav saib tsis taus wb los koj tsis txhob txhawj, tsis muaj hnub uas kuv yuav saib tsis taus koj. Txawm luag tej yuav thuam thiab yuav ib hiam koj mus rau lub npe tsis zoo los koj tsis txhob ntshai os, tsis muaj hnub uas koj tus poj niam no yuav thuam koj. Thaum no Zeej Keeb thiaj li cev hlo nws sab tes rau Thaj Yeeb thiab tias, Muab koj sab tes los rau kuv tuav, los kuv yuav coj koj nrog kuv mus. Yog lub ntiaj teb no tsis tshuav ib qho chaw zoo rau wb nyob ntxiv thiab tsis muaj leej twg lees txais wb lawm, kuv yuav coj wb mus nrhiav lub ntiaj teb tshiab nyob. Yog tias cov neeg ntiaj teb no lawv tsis xav tau wb lawm, los wb kuj yeej tsis yuav lawv tib yam nkaus. Hauv wb lub ntiaj teb yuav muaj kuv, muaj koj, thiab muaj wb txoj kev kaj siab. Thaj Yeej thiaj li cev kiag nws sab tes los tuav nkaus Zeej Keeb sab, thiab hais rau Zeej Keeb hais tias, wb ob leeg yuav sib tuav tes mus txog hnub kawg, los wb rov qab los sau wb tus npau suav uas yav tas dhau los wb sau tsis tau tiav tso tseg rau ib nta ntawd mus kom kawg. Tiam sis yog koj xaiv kuv lawm, koj yuav mus hais li cas rau Muaj Yoom thiab koj ib tsoom tub rog, koj lub luag hauj lwm neb yuav ua li cas? Zeej Keeb thiaj li teb rau Thaj Yeeb hais tias, koj tsis txhob txhawj. Thaum kuv hnov koj cov lus thiab pom koj lub ntsej muag luag ntxhi xwb, ua rau kuv ntseeg tau lawm tias txhua yam no kuv nrhiav tau kev tawm rau lawv tag lawm. Kuv tsuas yog ib tug tub rog nyob rau hauv 100 txhiab txhiab tus tub rog xwb. Txawm kuv ploj mus lawm los tej zaum lub teb chaws Hmoob yeej yuav tsis muaj kev ntxheb ntxhov teeb meem dab tsi. Lub luag hauj lwm plam lawm koj nrhiav dua tshiab tau, tiam sis tus neeg uas nkag siab yus thiab to taub yus tseeb tiag yog tias plam lawm, ces tag tiam neej no yuav ceeb laj nrhiav tau. Hais txog ntawm Muaj Yoom, kuv mam li mus lees lub txim ib puas tsav yam rau Muaj Yoom, thiab muab txhua yam uas yog Muaj Yoom li rov qab rau Muaj Yoom kom tag. Tsis hais lub meej mom los yog cov tub rog, tsuas yog muaj koj xwb, ces zoo tshaj li 100 txhiab leej tub rog uas nrog kuv nyob lawm. Thaj Yeeb thiab Zeej Keeb nkawd thiaj li sib tuav tes luag ntxhi, ces nkawd txawm tig loo thiab lem fia rov qab los mus no. Ua cas thaum nkawd tig loo lem fia rov qab los mus xwb, sawv nres nrheev nyob rau nram nkawd nraub qaum ntawd twb yog Muaj Yoom. Muaj Yoom twb tuaj txog ntawd thiab nres ntawd thaum twg los hnov nkawd tej lus uas nkawd sib tham tag lawm. Thaum no ua rau nkawd ob leeg ceeb tag, nres nrheev ntsia Muaj Yoom. Muaj Yoom thiaj li tias, neb tsis tas yuav txhawj xeeb dab tsi lawm, kuv yeej yuav tsis rau txim dab tsi rau neb. Qhov tseeb tiag tim kuv xwb, kuv tsis tsim nyog yuav nkag los rhuav tshem neb lub neej puag thaum xub pib. Zeej Keeb, kuv thov txim rau koj, uas puag thaum xub kuv tsis paub hais tias Thaj Yeeb yog koj tus, yog kuv paub, kuv yeej tsis ua kom mob koj lub siab kiag li. Zeej Keeb thiaj li tias, Muaj Yoom, hnub no kuv yuav tau qhia qhov tseeb thiab lees qhov tseeb rau koj lawm. Kuv yuav thov Thaj Yeeb ntawm koj, es hnub no txawm koj yuav kheev thiab tsis kheev los tej zaum kuv yuav coj Thaj Yeeb mus lawm. Muaj Yoom thiaj li nkag nav los rau ntawm Zeej Keeb, thiab npuaj kiag Zeej Keeb xub pwg hais rau Zeej Keeb hais tias, Zeej Keeb, koj tsis nco qab ua ntej wb yuav los tom tshav rog los kuv tau hais rau koj hais tias, koj yog tus neeg uas kuv ntseeg siab thiab tso siab cia siab tshaj plaws. Dhau ntawm kuv txiv lawm, ces tsuas yog koj xwb kuv thiaj li ntseeg. Tsuas yog koj xav tau dab tsi xwb, kom koj hais qhia kiag los, kuv yeej yuav txaus siab muab rau koj tag nrho. Tiam sis txij hnub ntawd los koj yeej tsis tau thov kuv ib yam dab tsi. Hnub no kuv yuav muab Thaj Yeeb rau koj. Tiag tiag lawm ces yeej tsis tsim nyog kuv hais los no, Thaj Yeeb yeej yog koj tus thaum ntxov los mus. Tiam sis yog kuv tsis hais los no tawm los koj yuav tsis kaj siab. Thaj Yeeb, thov zam txim thiab vim yav tas dhau los kuv tsis paub hais tias Zeej Keeb yog koj tus hluas nraug uas npau suav koj niaj hnub piav rau kuv. Yog kuv paub, kuv yeej tsis ua li ntawd rau koj, ua kom koj poob lub kua muag thiab nyuaj siab kiag. Tsuas thov kom neb sib sib hlub thiab lub neej zoo xwb. Tiam sis Zeej Keeb, kuv tsis yog ib tug neeg ntse ib yam li koj, kuv xav tsis tawm hais tias wb yuav qhia yam no rau neeg ntiaj teb paub li cas. Koj nrog kuv xav kom tau ib lub tswv yim uas zoo tshaj plaws. Zeej Keeb thiaj li tias, koj tsis txhob txhawj, yam ntawd ko kuv yeej npaj tseg tiav lawm. Yog thaum kuv saib Thaj Yeeb lawm kuv paub tias kuv lub meej mom thiab kuv cov tub rog kuv ib txwm muaj yeej yuav plam thiab ploj nrog kuv mus. Kuv yeej txaus siab tso txhua yam no pov tseg. Muaj Yoom thiaj li hais tias, puas muaj lwm txoj hau kev uas zoo tshaj txoj ko? Vim kuv tsis xav kom koj raug tshem tawm hauv vaj loog mus. Zeej Keeb thiaj li hais tias, tsis muaj lwm txoj hau kev ntxiv. Kuv yog tus tub rog uas ntxeev siab txeeb niam huab tais ntawm txiv huab tais mus lub txim, ces yuav raug tua cuaj tiam nkaus. Kuv yuav mus lees lub txim nyob rau pem vaj loog. Muaj Yoom thiaj li tias, tsis tau. Yog koj ua li ntawd ko koj yeej yuav tsis dim. Tab txawm hais tias kuv yuav yog txiv huab tais kiag los yog thaum koj lees lub txim li ntawd ko lawm kuv yeej yuav pab tsis tau koj. Tiam sis yog hais tias li cas los koj yuav xaiv lub txim los yog xaiv txoj kev uas muaj lub txim ko xwb, kuv mam li nrhiav lub txim uas kom me thiab yau rau koj. Tam sim no Tooj Yeeb nws ib hiam hais tias koj tab tom sawv ntxeev teb chaws, yog li ntawd yuav muab lub txim no nog rau koj, hais tias koj nyiag xyaum tub rog ntau dhau lawm, es yuav muab koj rho tawm hauj lwm. Zeej Keeb thiaj li tias, tab kaum koj lawm Muaj Yoom, ua koj tsaug uas koj tseem pab Thaj Yeeb wb thiab. Muaj Yoom thiaj li tias kom tsij coj Thaj Yeeb mus so, tag kis kaj ntug peb yuav muab rooj sib sab laj. Txhua yam txhua tsav no yuav muab hais nyob rau rooj sab laj, koj tsis txhob txhawj. Ces Thaj Yeeb thiab Zeej Keeb nkawd thiaj li taug kev los mus rau puag tom plawv nroog, thiab Zeej Keeb nkawd thiaj li tsis nkag mus rau vaj loog huab tais. Ces nkawd thiaj li tau los nyob puag tom no. Nyob ib hmos kaj ntug tag kis, Rooj Sib Sab Laj nyob rau hauv Vaj Loog Huab Tais tshwm sim. Zeej Keeb thiaj li tau hais rau Thaj Yeeb hais tias, Thaj Yeeb, koj nyob rau ntawm tuam tsev no tos kuv nawb. Hnub no kuv yuav mus sib sab laj nyob rau puag tom Vaj Loog Huab Tais. Ib pliag kuv li los wb mam li mus. Thaj Yeeb thiaj li hais rau Zeej Keeb hais tias, puas yuav muaj kev phom sij rau koj? Nyab tsam yuav muaj kev phom sij rau koj ces cia kuv nrog koj mus thiab, ua dab tsi ua li cas los wb ob leeg ua. Zeej Keeb thiaj tias, koj tsis txhob txhawj, kuv paub tias Muaj Yoom yeej yuav tsis cia kuv tuag, thiab twb tseem tshuav koj, kuv yeej yuav tuag tsis tau. Tam sim no koj tsev neeg dhau ntawm kuv lawm tsis tshuav leej twg ntxiv, kuv yuav tsis cia koj nyob ib leeg lawm. Thaj Yeeb thiaj li ncaws ncaws hauv, ces Zeej Keeb thiaj li tau caij nws tus txiv nees nplawm nees sa ntws ncaj nraim tuaj mus rau puag tom Vaj Loog Huab Tais thiab tuaj mus nkag rau hauv tuam tsev sib sab laj lawm lauj. Hnub no nom tswv ces tuaj txhij vog, sawv daws thiaj li tau tuaj mus sib sab laj. Tooj Yeeb ces ntshai kawg nkaus, vim nws yeej paub txog hais tias Zeej Keeb lub laj lim tswv yim tsis yog dog dig kiag. Nws twb tau tso neeg mus saib xyuas puag tom ntu kev uas nws kom nws cov neeg mus tos ntawd lawm, yeej tsis pom nws cov neeg txog ib tug li. Zeej Keeb ho los dhau yam uas tso siab lug no, ces txhais tau hais tias nws cov neeg yuav tsum nyob rau qab tswj hwm ntawm Zeej Keeb xwb, los yog tias ntshe raug Zeej Keeb ntes tau lawm. Ces Tooj Yeeb tsis pom qab yuav ua txog twg, nws txoj kev cia siab ces muab tso tag nrho rau nws tus me tub hlob, uas yog nws tus tub hlob ces yuav thawj hauv rog nyob rau sab hnub tuaj, tab sis tseem los tsis tau txog. Tiam sis lauj, hnub no lawv tuaj sib sab laj os, ua cas hais txog teeb meem 100 tsav yam hauv lub vaj loog, ces txiv huab tais cia li tham tsuag tsuag daws tsuag tsuag tiav tag, ua rau lawv ntseeg tsis tau li. Tiam sis thaum los daig kiag rau qhov uas yawg Tooj Yeeb tau hais ua ntej tias Zeej Keeb yog tus neeg sawv ntxeev siab lawm ntag, nws nyiag xyaum tub rog. Ces thaum no Muaj Yoom thiaj li hais tias, tam sim no muaj cov nom tswv sawv daws foob tuaj hais tias, koj nyiag xyaum tub rog no puas yog? Zeej Keeb thiaj li tias, kuv tsis tau nyiag xyaum tub rog txiv huab tais, tiam sis yog kuv sau cov tub rog los ntawm kev sib ntaus sib tua es yeeb ncuab swb, sau yeeb ncuab cov tub rog xwb. Muaj Yoom thiaj li tias, yog li ntawd tam sim no koj cov tub rog muaj pes tsawg leej lawm? Kuv cov tub rog muaj tag nrho yog 700 txhiab tawm leej lawm txiv huab tais. Thaum no ua rau ib tsoom tub rog uas nyob rau ntawd lawv ceeb tag. Thaum txiv huab tais muab rau tub rog rau Zeej Keeb coj mus tsuas muaj 100 txhiab leej xwb. Nyuam qhuav mus tau tsis muaj pes tsawg lub hli no xwb peev xwm muaj tub rog txog li 700 txhiab tawm leej, mas Zeej Keeb heev dhau lawm. Thaum no yawg Tooj Yeeb thiaj li tau sawv tsees thiab tias, txiv huab tais, sij hawm peb plaub lub hlis no xwb Zeej Keeb peev xwm sau tau tub rog 6000 leej los ntxiv, es tsis yog yuav npaj ntxeev siab txhais tau li cas? Yog zoo li ntawm no mas yuav tsum yog npaj ntxeev siab xwb, yuav tsum muab Zeej Keeb rau txim raws li kab li kev cai. Ntawd ces yog raug tua cuaj tiam nkaus. Cov nom tswv sawv daws lawv thiaj li sawv zom zaws thiab tias, txiv huab tais, Zeej Keeb sau tub rog los yam tsis tau kev tso cai los ntawm koj. Ntawd Zeej Keeb nws tias nws ua rog yeej es sau yeeb ncuab cov tub rog xwb, tiam sis tus yeeb ncuab twg thiaj li yuav muab tub rog ntau tag npaum li ntawd rau Zeej Keeb? No tsuas yog Zeej Keeb tej lus lam hais xwb. Yog li ntawd, thov koj tsis txhob tso siab rau nyuag Zeej Keeb no. Nyuag Zeej Keeb no nws yog ib tug me nyuam yaus nyuam qhuav loj xwb, nws tsis tsim nyog yuav nyob lub meej mom siab tag npaum no, thiab nws npaj sau tub rog coob npaum li no yuav tsum yog nws muaj hom phiaj loj xwb ntag. Ces tam sim ntawd txawm muaj kiag tus nom tswv rov qab sawv ntxiv kiag thiab hais tias, nyuag Zeej Keeb no txiv huab tais, tam sim no nws zoo tas ntua li lub hnub qub uas ci tshaj lub hli lawm. Nws yog ib tug tub rog, yog ib tug txiv tsav xwm xwb, tiam sis nws tseem muaj tub rog coob tshaj txiv huab tais, thiab zoo nkaus li nws tseem muaj hwj chim tshaj li txiv huab tais, es tsis mloog txiv huab tais li lus, tseem tos txiv huab tais los mloog nws lus xwb. Mas zoo li ntawm no, nws yog txoj kev txwv uas nyob rau hauv txhua txhua phau ntawv uas kav teb chaws. Yog li ntawd cia li muab nyuag Zeej Keeb no tshem tawm mus xwb, yog tsis tshem tawm mas yeej tsis tau li lawm ntag. Thaum no thiaj li tau muaj ib tug nom tswv rov qab sawv ntxiv kiag thiab tias, txiv huab tais, kuv xav kom koj ua tib zoo xav dua ib zaug. Zeej Keeb yog ib tug me nyuam yaus xwb, yeej yog tiag, tiam sis Zeej Keeb lub peev xwm tsis yog dog dig, nws yog ib tug neeg uas tshaj lij, ib tug thawj hauv rog nyob rau puag tom tshav rog, es yuav noj ib pluag mov yuav mus ib kauj ruam xwb es tseem yuav tos txiv huab tais lus txib thiab yuav tas yeej. Thawj hauv rog nyob rau tom tshav rog nws muaj cai yuav txiav txim siab txhua yam raws li nws lub siab xav. Tub rog txawm yuav yog sau los los yog txeeb tau ntawm yeeb ncuab los li cas los xij, puav leej yog los tiv thaiv lub teb chaws xwb. Txawm yuav yog sau los ib yam li lawv hais, los lub sij hawm sai npaum no yeej tsis muaj hnub yuav sau tau tub rog coob tag npaum no. Thiab yog tias Zeej Keeb yuav sawv ntxeev siab tiag tiag, yog nws rov qab los nws yeej coj tub rog los nphau lub nroog Vaj Hmoob no lawm. los ntawm Zeej Keeb lub peev xwm lawm. Yog tias Zeej Keeb yuav los nphau lub nroog Vaj Hmoob no xwb yeej tsis yog ib qho nyuaj kiag, tiam sis nws twb tsis ua ces txhais tau hais tias nws yeej tsis yog neeg ntxeev siab. Kuv xav kom peb sawv daws muaj txoj kev sib hlub thiab sib pab sib koom tes. Tam sim no peb lub teb chaws tseem ua rog ntxhov quav niab, tsuas yog sab hnub poob no xwb uas muaj Zeej Keeb mus tswj thiaj li tau ua rau yeeb ncuab thim rov qab thiab peb txeeb tau ciam dej ciam av yam ntau los xwb. Nyob rau sab qaum teb thiab sab hnub tuaj uas tawm tsam nrog haiv neeg Moos Kaus thiab cov tub rog Zij Pees ces tsuas muaj swb li swb thiab thim li thim xwb. Yog li ntawd tam sim no peb lub teb chaws tseem ntsib kev ntxheb ntxhov tag mus no es peb tseem yuav los sib txov, ua rog sab nraud tsis txawj txaus tseem yuav ua rog sab hauv thiab. Zoo li no thaum twg peb mam li vam meej? Kuv xav kom koj ua txiv huab tais uas twb zoo saib zoo xyuas thiab txoj kev yuav muaj ib tug nom tswv tshem tawm hauv pab pawg thiab tua txov pov tseg mus, nws tsis yog ib qho uas yooj yim. Yog koj ua yuam kev ces tag nrho peb lub teb chaws no yuav ntsib kev phom sij. Vim hais tias muaj qee leej neeg mas txawm yuav nyob muaj meej mom siab npaum li twg los nws tsuas zoo tas ntua ib tug neeg uas nyob rau hauv 100 txhiab leej xwb. Tiam sis muaj qee leej no mas nws yuav txawv li ntawd, muaj nws ib leeg xwb yuav zoo tas ntua li muaj 100 txhiab leej tub rog. Yog tsis muaj nws lawm ces npaum nkaus li koj plam tag ib sab teb chaws. Yog li ntawd thov koj ua txiv huab tais uas twb zoo xav ua ntej koj yus txiav txim siab. Thaum no cov nom cov tswv ces sib hloov nto sawv los hais txiv huab tais xwb. Thaum no txiv huab tais Muaj Yoom thiaj li rau siv nws rab rauj kho xaum rooj nrov nrawb tam sim ntawd ua rau lawv ntsiag tag nrho. Muaj Yoom thiaj li tias kuv twb txiav txim siab tag lawm, nej tsis txhob hais. Zeej Keeb txawm yog nws yuav nyiag saum tub rog, sau tub rog, los yog tias txeeb tub rog los ntawm yeeb ncuab, tsim nyog nws yuav tsum tau sau ntawv los qhia kuv hais tias nws sau tau tub rog coob npaum li cas lawm. Tiam sis nws cia li sau tub rog yam ntsiag to li no xwb ces txhais tau hais tias nws muaj txoj kev txhaum. Txawm nws yuav sau txhawm lub teb chaws es yeej tsis muaj lub siab yuav xav ntxeev siab los xij, nws yeej muaj txoj kev txhaum, vim muaj tsab cai nyob rau ntawd. Yog li ntawd, muab saib los mus lawm Zeej Keeb yeej tsis tau npaj ntxeev siab tiag, vim rau qhov tias yeej nws ntxeev siab nws los yeej coj tub rog coob lawm. Tiam sis nws tau ua txhaum tsab cai qhov nyiag sau tub rog yam tsis qhia no, ces los ntawm lub txim uas yuav raug tua tuag pov tseg ntawd thiaj li tau xoob zog, thiab txiav txim siab muab Zeej Keeb rho tawm hauv vaj loog huab tais, rho tawm ntawm lub meej mom thawj txiv tsav xwm, lub meej mom thawj hauv rog thiab txhua txhua lub meej mom nyob rau hauv vaj loog huab tais, xa nws mus nyob rau puag ciam teb, mus so ib ntus tso. Yog hnub twg ho muaj chaw cas pes hauj lwm maj ceev xav siv Zeej Keeb, li rov qab txib Zeej Keeb tuaj txais lub luag nyob rau hauv vaj loog huab tais dua lauj. Ces Muaj Yoom thiaj li tau rov qab kho kev rau nrov nrawb rau saum lub rooj, ua rau txhua tus ces ntsiag tag nrho tsis pom qab yuav ua zaj twg. Thiab cov tub rog thiaj li tau los muab Zeej Keeb lub koos mom ces khaub ncaws tub rog hle tawm mus, muab Zeej Keeb rab ntaj tub rog, rab hmuv tub rog rho tawm rov qab mus cia. Zeej Keeb tej vaj tej tsev, tej nyiaj tej kub, tej nyuj tej nees uas nyob rau hauv vaj loog huab tais uas yog Zeej Keeb li, ces rov qab raug ywv tag nrho los yog nom tswv li xwb. Thaum no Zeej Keeb thiaj li tau raug rho tawm hauj lwm, ua rau Zoo Tooj siab xeeb kawg, Zoo Tooj xeeb siab kawg nkaus, Zoo Tooj yeeb siab kawg nkaus li. Tooj Yeeb xav tsis txog hais tias Muaj Yoom yuav muab Zeej Keeb laij tawm hauj lwm kiag. Thaum no Zeej Keeb thiaj li tau los sau nws cov khaub ncaws, nws cov khoom uas cas pes nyob rau hauv nws lub tsev uas nyob rau hauv vaj loog huab tais hauv tawm los mus rau ib lub tsheb nees. Ces Zeej Keeb thiaj li tau los mus rau puag tom plawv nroog uas mus rau puag tom lub tsev uas Thaj Yeeb nyob rau puag tom no. Zeej Keeb thiab Thaj Yeeb nkawd thiaj li tau nce hauv lub tsheb nees. Thaj Yeeb zaum nyob rau hauv lub tsheb nees, ho Zeej Keeb yog tus uas tsav lub tsheb nees, nkawd thiaj li tau tawm hauv lub nroog Vaj Hmoob no los mus. Tiam sis thaum nkawd tawm yuav luag dhau ntug nroog ntawd, ces ua cas Muaj Yoom nws twb tuaj nyob rau puag tom kev tos nkawd. Ua cas thaum Zeej Keeb cav lub tsheb nees los txog rau ntawd, Muaj Yoom twb tuaj sawv ntawd tos, nrog rau ib co tub txib thiab ib co ntxhais txib. Zeej Keeb thiaj li tau nqis nees thiab hais tias, Zaum no yuav tau ncaim koj lawm, txiv huab tais Muaj Yoom. Muaj Yoom thiaj li tias, Txhob muab kuv hu txiv huab tais, wb ob leeg yog phooj ywg xwb, thiab yog kwv tij xwb. Kuv twb tau kom cov tub rog lawv mus npaj tsev npaj chaw rau koj tag lawm. Koj hais tias koj tsis xav ua thawj tswv nroog ces kuv yuav tsis muab koj teeb tsa ua thawj tswv nroog. Kuv yuav cia koj mus nyob zoo li ib tug pej xeem dog dig xwb. Yeej tsis tau, vim koj yog ib tug neeg uas kuv ntseeg siab. Ntawm no yog ob peb tug ntxhais txib thiab ob peb tug tub txib uas nrog koj yuav saib xyuas koj thiab Thaj Yeeb neb lub sij hawm taug kev mus nyob rau puag tom koj lub tuam tsev. Kuv twb tau kom cov tub rog lawv nrhiav cov ntxhais txib thiab tub txib nyob rau tom saib xyuas koj tag lawm. Kuv paub tias koj nyiam liaj cuaj heev, kuv thiaj li muab tau 999 choj nyiaj thiab choj kub rau koj mus chiv peev ua lub neej, muab tau 99 tus nees rau koj, thiab 99 leeg tub rog rau koj. Zeej Keeb thiaj li tias ua koj tsaug Muaj Yoom, kuv yuav tsis hnov qab koj tej txiaj ntsig. Muaj Yoom thiaj li tias txhob hais li ko tus, tshuav nuj nqis txiaj ntsig ntau yog kuv, kuv twb paub tsis tau tas rau koj. Kav tsij mus nyob ib ntus kom ntsiag soj tso, kuv li rov qab qhib hwv tsam rau koj tuaj ua hauj lwm. Zeej Keeb thiaj li hais tias ua li ntawd, nyob no ces saib xyuas koj tus kheej nawb mog. Nco ntsoov hais tias tsis txhob tso siab rau Tooj Yeeb, vim Tooj Yeeb nws yog ib tug nom tswv uas tsis paub pem toj nram hav, tsis paub siab paub qis. Nws kuj tsis npaj yuav ntxeev siab, tiam sis nws yog tus neeg uas tsis paub tab. Tus neeg uas tsis paub tab no yuav ua rau koj xiam hauj lwm loj, koj plam hauj lwm loj, thiab yuav ua rau koj plam koj cov neeg uas koj ntseeg siab mus lawm coob leej ntau tus. Yuav ua rau tej thaum koj tsis nco qab koj yuav muab koj cov neeg uas muaj zoo laj lim tswv yim thiab paub tab hnov xaiv rhuav tshem tau. Tooj Yeeb cov neeg uas kuv ntes tau kuv muab kaw nyob rau nram lub nkuaj kuv lub tuam tsev, koj mam li mus tso thiab txiav txim plaub ntug mus. Ho hais li puag tom tshav rog, ces koj nqa kuv tsab ntawv no mus rau Huab Xas Thaij lawv, thiab tias kom kev tsov rog ces so nres ib ntus tso, vim nws tsis yog lub zoo hwv tsam uas peb yuav tsoo mus ntxiv. Lub zoo hwv tsam ces nws twb plam mus lawm. Tam sim no yawg Tswb Tuaj nws npaj tau txhij lawm. Nws muaj zoo thawj hauv rog uas muaj txuj tshaj lij, muaj zoo cov thawj txiv tsav xwm uas muaj zoo laj lim tswv yim. Nws tsis yog ib qho yuav kov tau yooj yim, thiab tsis tas li ntawd los nws tseem muaj cov neeg saib xyuas uas muaj txuj zog nruab nrog uas tshaj lij kawg nkaus. Yog tias peb cov tub rog dog dig xwb tsis muaj hnub uas yuav muab mus, tiam sis cov neeg uas saib xyuas yawg Tswb Tuaj no yeej yuav tsis tua peb cov tub rog dog dig nyob rau tom tshav rog thiab. Koj tsuas yog xa kuv tsab ntawv no mus rau Huab Xas Thaij lawv xwb, ces lawv paub tias yuav ua li cas mus txuas ntxiv lawm. Muaj Yoom thiaj li tias ua li ntawd, mam li mus neb nawb mog, vam thiab cia siab tias peb tseem yuav tau sib ntsib ntxiv. Zeej Keeb thiaj li tau tuav Muaj Yoom sab tes thiab nkawd thiaj li tau sib khawm. Ces Zeej Keeb thiaj li tau rov qab nce lub tsheb nees, tiam sis thaum no ho muaj ib tug tub txib los tsav lub tsheb nees lawm. Muaj kaum tawm leej tub rog thiab kaum tawm leej ntxhais txib nrog Zeej Keeb thiab Thaj Yeeb nkawd taug kev los mus rau puag pem Thaj Yeeb nkawd lub tuam tsev uas Muaj Yoom tau muab rau Zeej Keeb nkawd. Zeej Keeb lub neej uas twb tau nce los txog qib hais tias yuav luag siab kawg nkaus lawm, tiam sis thaum kawg tseem rov qab poob rov qab los ti qib uas qis kawg nkaus. Txhua leej txhua tus ces yeej luag thiab hnyo Zeej Keeb kawg nkaus, hais tias Zeej Keeb ces raug cov nom tswv uas nyob rau hauv vaj loog rhuav tshem ua rau Zeej Keeb poob qis kawg. Zeej Keeb twb yog ib tug uas ntse kawg, tiam sis ua cas thaum kawg tseem raug yeej Tooj Yeeb muab rhuav tshem ua rau poob nom tswv lawm thiab. Tiam sis lawv tsis muaj leej twg to taub thiab nkag siab txog Zeej Keeb lub laj lim thiab tswv yim. Tus neeg uas nws khwv nyiaj los ntawm nws tus kheej, txhua txhua kis nyiaj txhua txhua npib nyiaj yog nws yog tus khwv tag nrho, los txog ntua rau thaum uas nws muaj nyiaj tej niag vaj niag tsev, txawm tias nyob nyob es tsev cia li kub hnyiab nyiaj raug hlawv tag, los yog tias tub sab cia li tuaj muab nyiag tag nrho es nws tsis tshuav txog yam dab tsi lawm los nws tseem tshuav nws lub cav luam nyiaj tsis ntev xwb, yeej rov qab luam tau ntau li qub. Lub cav luam nyiaj uas zoo tshaj plaws ntawd ces yog lub paj hlwb xwb ntag. Tus neeg uas nws pib nws lub peev xwm los ntawm qib uas qis tshaj plaws, txog ntua hais tias nws twb nce txog ntua qib uas siab kawg nkaus. Txawm hais tias nws yuav raug rho tawm hauj lwm thiab raug rhuav tshem los ntseeg lawm hais tias tsis ntev xwb, nws yeej rov qab nce tuaj txog qhov qub. Vim txhua txhua yam no yog nws puab los ntawm nws ob siab tes tag nrho. Txawm nws yuav plam tag nrho mus lawm los tsis nyuaj, vim rau qhov nws twb paub txoj ncauj kev uas puab lawm. Tsuas yog nws rov qab pib puab dua xwb, tsis ntev yeej rov qab tau li qub. Tsuas muaj tus neeg uas tau lub meej mom thiab peev xwm txhua yam los, txhua yam ntawd los ntawm txoj kev uas tsis ncaj ncees thiab tsis yog nws lub peev xwm, es plam mus nws thiaj li khuv xim thiab tu siab xav mus dai tuag, thiab txhawj xeeb tias yuav ua cas thiaj li rov qab peem tau li qub. Tus neeg no vim nws tsis tau puab los ntawm nws ob sab tes, tsuas yog tau lwm tus li paj ntsig los xwb, nws thiaj li txhawj. Tiam sis tus neeg uas puab los ntawm nws ob sab tes, nws yuav tsis txhawj thiab tsis ntshai. Zeej Keeb thiab Thaj Yeeb nkawd tau tawm hauv vaj loog mus xwb, tsis ntev xwb tom qab li ib lub hlis xwb, cov qauj no thiaj li nrov thoob plaws rau sab teb chaws Coom Yuam. Tsis hais Hmoob, Tshu, Cim, Suav liab, Moos Kaus, thiab ntau ntau haiv neeg Maaj tib si uas nyob rau hauv daim av Suav lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau paub hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob Muaj Yoom tus thawj hauv rog uas muaj txuj tshaj lij tshaj plaws uas yog Zeej Keeb ntawd tau rho tawm, rau mag rho tawm hauj lwm lawm. Ua rau txhua leej txhua tus uas hnov txog Zaj Keeb lub meej mom hais tias tshaj li ntawd, thiaj li tau rov qab tso siab hais tias yog Zaj Keeb mag rhoj tawm li ntawd lawm ces yuav tsis muaj kev txaus ntshai ntxiv. Thaum Zaj Keeb peb tus thawj hauv rog hnov txog tej xov xwm no ua rau lawv qaug zog kawg nkaus, tsis paub hais tias thim teeb meem dab tsi, es thawj tub rog Zaj Keeb thiaj li tau mag rhoj tawm lawm. Lawv peb leeg tau sau ntawv xa ntaub xa ntawv rov qab los rau puag tom vaj loog yam ntau tshaj plaws los noog txiv huab tais tias teeb meem dab tsi Zaj Keeb tsis tau sawv ntxeev siab. Tiam sis tsab ntawv uas teb rov qab tuaj rau lawv ces yog txhua leej yuav tsum nyob rau hauv kev cai vaj loog, yog tias leej twg yuam cai ces yuav raug txoj hauj lwm ua yam Zaj Keeb raug ntawd, yog tias lawv tsis xav raug txoj ntawd ces kom lawv cia li nyob twj ywm xwb. Thaum no tom qab uas Zaj Keeb mag rho tawm hauj lwm ntawd lawm, li peb lub hlis tom qab xwb, ces Hawj Xam Thaij, Vwj Pov thiab Xib Loom lawv peb leeg thiaj li raug mag rho lub meej mom thawj hauv rog loj los mus yog cov thawj tswv nroog me me nyob rau puag tom plawv nroog puag tom no lawm. Vim txhua tsav txhua yam no los ntawm lub hwj chim cov nom tswv uas nyob rau hauv vaj loog. Ho nyob li ntawm yawg Tooj Yeeb, ces nws tus kheej los kuj raug rho tawm hauj lwm tib yam nkaus, vim rau qhov nws raug lub txim uas nyiag tos kev tua Zaj Keeb ya kev ya ncua. Tiam sis txawm nws raug rho hauj lwm lawm los nws tseem yog tus txha nqaj qaum rau nws tus me tub. Tam sim no nws tus me tub yog tus thawj hauv rog loj tshaj plaws nyob rau hauv vaj loog, uas yog thawj hauv rog nyob rau sab hnub tuaj ntawd, muaj tub rog coob tshaj plaws. Lawv thiaj li tau nyob li no ntsiag to tsis muaj kev tsov rog. Txawm muaj los tsuas muaj me ntsis me ntsis nyob rau sab qaum teb thiab sab hnub tuaj me ntsis, tiam sis kuj yeej yeej sib swb mus mus los los ho nyob li sab hnub poob, ces kev tsov rog thiaj li tau ntsiag to los tau ib lub xyoos no. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej cov caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Nco ntsoov txhawb nqa qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov koj thiaj yuav tau txais mloog ntu yuav los tom ntej no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu. Mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.